Nos ta bek. Welkom serka nos un bes mas aki riba bo pagina Entrevista ku awe nos ta bai tin un programa sumamente interesante. Den e kaso aki nos ta ban kombersá ku señor Miguel Goede. Manera bo bisa bo kaba, ami ta masha interesá mes riba e topiko di corporate governance, anto ami a skohe ku mi ke sigui siña muchu mas di dje. Anto a base di esei ta pone ku mi a invitá señor Goede awe pa nos ban kombersá, dialogá riba un masterclass ku e ta bai tin próksimamente. Anto mi ta kere ku mi ke stimulá abo tambe pa bo partisipá, asina nos por sa mas di kon e kos ta funshoná. Hopi bes nos sa kon e kosnan ta funshoná a base di loke ku nos ta sigui tur dia, pero echo ta ku nos mester, ami bisa, upgrade nos mes, anto asina ei desaroyá i konosé e materia muchu mas. Laga mi saludá señor Gudo ku ta nos invitado di awe. Miguel, felis mèrdia pa bo na Kòrsou i nan. Sí, pa bosnan ya ta skur mi ta imaginá mi. Sí, mi a papia ku hende awor i nan ta kana den stad ku su telefòn ta mustra mi kerstverlichting. Ke men nochi pa bosnan. Sí, korekto. Aki nan ta su konta. Awe ta friu por sierto tambe. Awe den den dia nan ta tin tiki solo pero despues a bira basta friu den atardinan. Anto bo mester sa e práktika di nos yu Kòrsou. Bo ta dal kas siga ta hasiendo ku na te ora bo tin ku bo tin ku habri e kas no. Sí. Anto ora ku bo yama laat e ora ei ya kas ta keda friu friu amo. Pero ok. No, a aki banda nos haña poko solo despues basta dia pa duna isla chèns di handle e hopi awa ku nos a haña. Dus nos ta contento cu e solo. Awa, awa ta bon bini si, pero e isla ta hopi saturá awor aki. Ya, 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 ya. Pero e awa ta bon bini anto bo bisa e isla ta hopi saturá. Mi ta kere ta ora pa nos kuminsá limpia un poko amo. Nos ta kuminsá Bo limpia un sa poko amo Kòrsou. Bo sa casualidad awe ma ma blog anto ma blog riba e cos di mester tin un sistema pa nos por limpia e isla aki once and for all no limpia laga keda limpia anto un di e cosnan cu a inspira mi tin hopi cos ta cu bo ta mira cu ora awa cuminsa cay asina aki nos no por mantenshon nos no por e mantenshon di e berm ku ku e e plenchinan e kante kaya nan e no ta bai e ta bai masha masha rapido bo ta mira tambe na sierto kaminda e e e e pali wabinan ta gewoon subi kaya kaba no bo tin ku hala pa pali wabi. Anto ya mi no sa ya ta caminda publico wak ora ta den un bario bo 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 bisa no ta dilanti mi cas mi ta handle e palo e dilanti mi cas pero e e esaki cu mi ta describi bo ta dilanti camindanan cu no tin hende ta biba ki men bo pasa un poblacion riba y un habitante di e banda di tene dilanti su cas un tiki limpi anto e ta hopi e ta hopi. Sí, sigur sigur. M'a mira bo ski poco di berdad cu e pida dilanti bo casa nan bo mes atendele pero di otro caminda nan si cu bon por bon por handle e. M'a mira diferente foto tambe cu bo ta bisa e e mi tin masha gana di sa con ta na bo sa riba caminda di bay Rio Canario riba bo Scotcotweg bo sali Isla direccion di Guardia Polis Rio Canario bo no por logra na man links y nanan of si bo tin bay logra na bo tin bay logra na Guardia Polis bin bek Pa bo por drenta, pa bo por drenta. Tin ame kaya atrobe kaminda di di kaminda tin e chines ku ta bende e du e lumpia dushi nan. E dushi lumpia chines dilanti di kas Cesar. Bo por drenta na guardia polis na kas Cesar. Bo tin ku bai sigui bai bo logra bin bek. Okay, Net sí. e roi inanan ta un roi Aha. masha konosí. Mi ta bisando bo aki nan fiteng mi ta na CBA. Bo Aha. sa ku manera nan keda si limpia roi un par di tempu bo ta bai inan bai firma bo traha un ais mi notisia paso tin un par di wabi ta nanse den e roinan tapa e lus di trafiko. Bo, pa casualidad m'a subi caya un rato, m'a mira un par di catapila ta raspa aki aya. Mi no sa ki ta e metodo mas apropiado, no ta mi area, pero aki aya mi no sa cu ta particulier, mi no sa cu ta gobierno, pero gewoon tin cierto caminda bo mester haci algo. Anto e cuenta di ban warda awa. Manera awa kai asina aki, e por kai te februari, ku menos intensidat por ta, pero e e e isla ta bai keda berde pa basta luna, dus e matanan ta bai keda krese. No ya, ban wak e desaroyo aki, pasobra ta sumamente interesante, pero bo ta kere nos mester yega na un maneho strukturá kon ta handle ku e limpiesa, kon ta handle, òf nos tin ku skohe pa e isla keda bèrdè so, anto ora ora ku no tin awa tambe bo tin un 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 paisahe maron, nomo di papia, tur awa kai ta bolbe bira bèrdè. No, pero e ta meskos ku den kurá, no? E hecho ku bo kepe matanan krese no ta kita ku bo tin ku snui. Sí, sí. Bo tin ku keda snui, trim, etcetera. Bo ta mira hopi área ta mondi ku nos a traha kas den dje, ta un eskoho, nada kontra, pero den e epoka aki e mondi ke bin bèk. Dus kaminda ba kabe konstruí, sea ta kaminda, kas òf nan tur dos, bo ta mira ku e mondi eibou e ke bin bèk. Bo ta ña bo tin ku hasi mantenshon riba e nivel ei. Anto pa no papia ku poko poko e fèrf, e materialnan tambe ta wòrdu afektá dor di awa ku solo, tambe ta algu ku ta rekerí mantenshon. I nan tur ta kosta sèn. Pero ku boluntario bo por yega te na sierto nivel si, no ta asina ku no por hasi nèt nèt nada. Bon, mi ta kòrda den kampaña di 2016 nos a mira hopi polítiko tabata limpia diferente kaminda kaminda nan por nan por kuminsá awor aki por fabor si nan un apelashon di mi banda boso kuminsá hasi limpiesa, kòrtamentu di palma, limpiamentu di bòter kanti kaminda kaminda di Nos nan dal bai ya asina nos por haña mas dje wak i februari nos isla keda un tiki mas na ordu. Dus e ta interesante. Ban riba e topiko ku nos a keda di kombersá awe, pa mi hink'el den pantaya un rato asina aki nos a keda di papia riba Masterclass Governance. Próksimamente ku lo bai tin un webminar dia 4 di desèmber próksimo. Na mi wak si mi ta por lesa e orario li asina aki, mi no ta mira e ora aki. Aki den Ocho pa diesdos. Ocho pa diesdos, si. Ocho pa Webinar no diesdos. mester muchu largu. Si, korekto. Korekto. Konta nos un tiki, kiko ta e idea, esnan ku ta bai ta parti di e webminar aki, kon hende por hasi Registrá ku hende hopi kos ku nos por papia riba dje di webinar awe. Nos tin e instituto di University of Governance pa sinku aña, anto promedio dos be pa aña, tres be pa aña nos tin un masterclass. E masterclass den dje nos ta trata, nos ta invitá i trata di haña gruponan di binti e webinar nos por cater un tiki mas hende. E interesante di e webinar ta ku algo ku semper tabata nos deseo di involucra hende ku no ta biba na Kòrsou na e momento òf ta na Kòrsou físikamente. Nos ta ya nos ta registrando hende for di Aruba, hende for di Hulanda tambe pa nos interkambiá. E meta di e E masterclass semper ta ta dos kos. Uno, corporate governance no ta un kos ku un dia bo a lesa un buki òf un dia bo a bai un kurso anto bañ'é anto bo ta bei. E ta algu ku dor ku e ta hopi amplio tin asina tantu faseta, ta algu ku bo ta desaroyá den dje. Tur aña bo ta siña mas. Anto tin tambe ku e nos komo dosentenan tambe ta den e proseso di keda akumulá eksperensha dor di interaktá ku ku e hendenan ku ta bin e e masterclass. E ta Nos ta duna bo e struktura di di corporate governance si bo tin e ambishon pa bo drenta komo komisario òf si bo ta komisario kaba nos ta splika bo kon corporate governance ta hinka den otro. Ke men di e ta un E diferencia tin mas hende ta haci masterclass. E diferencia loke diferente hende ta bay diferente masterclass en nan ta bini cerca nos tambe. Un be pa aña, dos be pa aña nan ta bini bek. Nan ta bisa bo e diferencia cu tin den e masterclass di University of Governance ta cu nos ta basa nos mes hopi riba. Kon e kos ta bai den práktika, kon e ta bai den boardroom, kon e ta anda ku e direkteur, kon ta anda ku e accountant, siendo ku e otro masterclassnan nan ta konta mi ta hopi basá riba e teoria, e literatura, e konseptonan di corporate governance. Nos tambe ta trata nan, pero pa na pa nos nan ta e inicio pa dje nan nos bai over di kiko ta pasando. Un elemento mas ku e masterclass tin e ta e tin su konfensialidat kuné. Dus nos tin un agreement ku nos tur ta papia liber, pasobra tin bia bo ta direktor òf komisario di un NV ku bo ke papia algu. Nos ta krea ambiente ku e ta keda aki, bisa tende Miami ku tal i tal situashon, anto e ta real life story. Anto e dosente i e otro partisipantenan ta desifrá e situashon ku bo. Anto for di e eksperensia ku abo a trese den, nos tur ta siña. Esei ta e nutshell e historia di di e masterclass ku ya tin 5 aña ta bai. Esaki ta e promé edishon ku ta bai den un forma di webinar. E tin algun elemento di manera mi splika bo kaba ku nos ta bai off island. Anto e otro ta ku e ta bira mas komprimí. Ke men di si normal e masterclass ta 2 dia kompleto, e ora aki e ta un mainta, e ta otro. Pero manera nos a kombersá kaba, e ami te ainda no ta konfortabel ku tene un webinar 2 dia largu. Sea di kuater seshon, un mainta, un atardi, siguiente mainta, siguiente atardi. Mi ta mira nan, si, mi sa asistí mi mes na nan, pero e no ta un fórmula ku mi ta kere ta hopi efektivo. Nos a opta pa kubri e tópikonan aki den 4 ora. Si bo mira bon den programa, tin diferente ròl den corporate governance. Bo tin corporate governance ke men kon bo ta goberná un korporashon, un organisashon. Anto e organisashon ei, e korporashon ei tin órganonan, órganonan statutario. Ke men den e statutonan di e organisashon nan ta wòrdu menshoná, plus den lei nan ta wòrdu menshoná. Esei nan ta e shareholder, bo tin e komisarionan, anto bo tin e gerensha. Anto e governance ta regla kon e tres órganonan ei tin ku anda ku otro sirbi interes di e NV, interes di e korporashon, interes di e stichting. Anto e parti ei nos ta yama governance. Si bo bai e parti interno den un organisashon, ya bo ta bai den e parti di maneho. Maneho ta sosodé di gerensha bai abou. Anto e parti di goberná ta sosodé di gerente bai ariba. Anto e gerente ta interaktá ku su raad van commissaris ku ta representá su shareholdernan. Tin algun figuranan mas ku ta importante. Bo tin e accountant, kiko ta ròl di e accountant. Anto bo tin natural bo konsehero hurídiko, bo abogado. Eseinan tambe nos ta trese dilanti pa nan elaborá riba esei. Pero bo tin otro stakeholdersnan tambe ku bo tin ku tene kuenta kuné. Ta bo trahadónan, bo klientenan, bo leveranciersnan. Eseinan tambe nos ta tene kuenta ku nan, pero nan no ta komo tal representá den nos kuerpo di dosentenan. Nos tin aandeelhouders, nos tin gerente, nos tin komisario, nos tin abogado, nos tin accountant i nos tin algu ku ta masha esensial nos ta mira tur dia, komunikashon. Komunikashon den e sírkulo di governance, pero tambe den e kaso aki komunikashon den bo organisashon i den sosiedat. Esei ta e konsepto ku nos lo bai brinda, ku nos ta brinda normalmente tambe, pero awor aki manera mi a splika kaba den un webinar. Ja. Bo a menshoná ku ta bai tin profeshonalnan ku ta bai duna diferente aspekto. Bo por menshoná ta kua ta profeshonalnan ku lo bai tei den e kaso aki dia 4? Riba ki aspektonan lo kòmbersá? Sí, e den edishon aki nos lo tin Neetje van der Veen ku ta e accountant, pero mayoria di nan tin eksperensha komo komisario òf komo gerente tambe. Dus e pèchi einan tambe nan ta bisti. Dus nos tin Neetje van der Veen ku ta un accountant, ex miembro di Rekenkamer, awor ki e ta un consultant independiente. Nos tin Karel Vrielink, abogado spesialisá den corporate governance, tambe tabata tambe ta gerente, pero prinsipalmente ta un corporate lawyer ku lo bai elaborá riba e aspektonan hurídiko. I nos tin Clifton Malay. Clifton ta último aña, el a kabes un aña ku el a kaba su job na Hospital Nobo. E tabata einan pa basta tempu full time bezig ta ku e komunikashon i otro aspektonan di transishon di di Sehos bai Hospital Nobo. Awendia e ta forma parti di e grupo Bearing Point, e ta spesialista den komunikashon. E tambe tin eksperensha komo komisario aki aya, anto e lo bai elaborá riba e aspekto di komunikashon. Pero atrobe e e webinar aki ta partikular, e ta distinguí su mes for di otronan ku pasobra e pregunta ku nos ta bai kontestá i elaborá riba dje ta ta kiko ku Covid ta nifiká pa corporate governance. Dus nos no ta bai papia over di corporate governance teoreticamente como si fuera nada no ta pasando. Tin un cos ta pasando cu nos tin cu deal cune. E añanan aki tur compania, tur organisacion a wordo afecta door di Covid. Anto esey ta trece algun challenges nan pa corporate governance. E prome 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 challenge cu cu Covid a trece pa nos ta ta business continuity. Bo negoshi por sigui? Esey ta e pregunta. Anto rond mundo bo ta mira cu esey ta un problema hopi hopi grandi, anto bo ta mira cu e programanan manera now cu staats hulp ku inklusivo bosan ta mira na KLM eseinan, e riba tur nivel e kompanianan ta wòrdu mundialmente ta wòrdu yudá dor di gobièrnu pa sobrebibí e e krisis di korona aki. Anto e teoria ta bo ta trata di protegé trabou, kuponan di trabou pa despues di e coronavirus e corona crisis e hendenan por bin bek anto e economia por bin bek mas lihe. Den caso di corporate governance con bo ta deal cu esey? Dus e e prome crisis bo tin cu sobrevivi. E di dos ta cu bo plan di aña 2020 bo mester trece fe bentana fe masha dia anto bo mester bin cu un plan alternativo kon bo ta survive. Esei ta e di dos. E di tres ta kon bo ta bai tene bo bukinan e aña aki. Bo tin ku bai sera buki december a yega, depende kon bo bo aña ta kana, hoe ga je daarmee om? Den e nan e accountant por duna su lus kon e ta kere. Den aña 2020 bo tin ku deal ku esei. Dus bo tin e crisis agudo, bo tin e crisis di governance ku bo governance mester klop, pasobra na final di aña aki sinku luna bo mester produsi bo kuentanan anual. I nan ta bin e e e solushon a plaso medio i a plaso largu. Ki plan stratégiko lo bo tin pa 2021, 2023 en beyond, asumiendo ku bo ta sobreviví? Esei ta algu tambe ku bo mester bin kuné. Pero tur esei den e konteksto Ku tur e limitashonnan ku tin awor aki, kon bo ta komuniká ku otro? Anto einan bo ta mira ku teknologia a bira mas importante, entonces ei tambe nos ta bai diskutí. Nos ta tuma nota ku hopi board meetings ta tuma lugá meskos ku ami ku bo ta kombersá awor aki. Esaki a bira mainstream. Loke nos ta mira ta ku mayoria hende den e mundu di corporate governance ta akustumá kaba ku e tipo di meetingnan aki. Si nan ta keda bisa ku tin hopi kos ku lo bo a kombersá un ratu dor di hala un banda. Esei ta bira un tiki mas difícil, pero tin solushon pa esei si. E punto ta ta keda un realidat ku e tipo di komunikashon aki no por remplasá tur otro di komunikashon. Entonces mi ta splika ta e challengesnan ku bo tin di sobrebibí inmediatamente, administrá bo aña, traha un plan pa tempu mas largu, komunikando virtual. Parti di e strategia ku bo ta mira pa pasa den e aña aki ta hopi negoshonan rònt mundu. Pa kasualidat mi a kaba e lesa Farid Zakaria, e lèsnan ku nos tin ku siña for di e krisis aki. Leuk, pero mi ta haña mi mes análisis mihó. Mi ta manda e link pa bo lesa. E digitalisashon a wòrdu di akselerá. Dus e loke nos ta bai papia ku nos hendenan tambe, Kon bo akselerá bo digitalisashon? Anto den e digitalisashon tin algu ku ta semper tabata un ròl den governance ku a bira mas importante. Tin e parti di governance di bo informatisashon i di bo data. Mas i mas sigur den e mundu virtual bo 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 data anto bo bo sistema a bira hopi importante sigur ke kuenta di thuiswerkernan ei anto kon bo ta responsabilisa na bo stakeholdernan na prome lugar bo shareholdernan pero tambe na bo klientenan ku nan datanan ta sigur ku e computer ta sigur etcetera anto e nan bo ta haña ku den auditing Masha dia un ta financial auditing so tin, tin basta aña caba den bo netwerk di ICT'ers tambe bo ta conoce na Javier, tin EDP audit, electronic data auditing. Anto e EDP audit ey e ta birando mas importante, bo mester ta sigur cu e data di bo negoshi ta sigur. Anto nos ke papia cu esnan cu atende e masterclass Kon nos ta atendé ku e pida ei? Esei ta, segun mi, den liñanan grandi e elementonan ku nos ta, e rand den kua nos lo bai diskutí Good Corporate Governance dia kuater di desèmber. Ora bo a menshoná, bo a menshoná algun kos sumamente interesante, por ehèmpel e parti di digitalisashon ku a pone merkado, no por ta nos por simplifik'é, pasobra ántes hopi di e e meetingsnan aki, reunionnan aki ta tuma lugá pa medio di ta físikamente presente, konsekuentemente e CEO òf e e e esun ku ta manehá, esun ku mester ta presente den e meeting tin ku bula biaha bai e e destinashon di biaha kaminda ku mester reuní. Awor di ke ta hasi online. Esaki tabata un sla enorme pa kompanianan di aviashon. Tabata e momento na komienso di e pandemia aki, kaminda ku kompanianan di aviashon tur a bati na porta a bisa, ey, nos no por wanta e kos aki paso, tende, nos nos te na ora ku si ta bulando mes, business classnan ta morto. E klas kaminda ku esun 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 nivel en tin mas alto y ta bula den no prácticamente no tabata funcionando mas. Anto bo a menciona e KLM akinanan. Te cu awor ke ainda ta un tiki den e discusion cu si KLM ta bay steun si of no. Correcto, correcto. Anto si mi sigui e literatura tin dos extremo. Tin hende ta bisa bo e vacuna a yega. Awor ki ta un cuestion di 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 aprob'é, producié, distribuié, cuminsa cu hendenan den zorg, cuminsa cu hende den hende mas vulnerabel, anto djei nos tur ta vacuna, anto covid ta boy control, anto mundo ta sigui draai. Esei ta e scenario optimista, anto hopi hende ta bisa bo cu nos lo bay bek na e custumbernan di antes. Tin e otro skol ta bisa bo ku Covid lo tin kambionan permanente ku nos tin ku tene kuenta ku nan. Anto un di nan ta e business travel. Nan ta bisa ku business travel, anto hopi ta bisa bo tambe ku travel as such lo no bin bek sigur no den su forma manera nos a konosé. E nan tambe ta algu ku den bo strategia bo tin ku bai hasi research di wak kiko ta konta pa bo organisashon. Anto kiko ta e e merkado i e strategia ku abo lo hiba? Si mi wak pa mi mes eksperensha, mi no sa en bèrdat ku lo, por ehèmpel mi a traha na tres pais awe kaba via di Zoom. Hulanda ta mi di tres pais ku mi ta traha awe. Si mi ta bula físikamente lo no ta por. Mi no sa ku ora e por atrobe lo mi ke biaha ke frekuensia ku mi tabata biaha. Fakansi si lo mi ke bai, pero imagina bo ku mi mester a bin seka bo Hulanda ta friu, skur, ta bon bon akinan pa mi bin dos tres reunion pa mi bin e ta behalve ku ta kosta plaka tur eseinan. Dus ta bien posibel ku business travel lo cambia y cu business meetings nan lo cambia. Bo ta mira tambe, papiando over di tin un par di compania cu si a traha hopi placa den covid, no? Anto un di compania, e linea di compania nan cu a traha hopi cen den covid ta e compania tecnologico. Por ehempel, Zoom tabata un tecnologia cu ta tey. E ta bringa, e ta presentá, e produkto obviamente no ta falta nada, pero e kustumber di nos, ku nos ke topa, etcetera, esei tabata dal, tabata e plafòn pa Zoom. Na e momento ku nan a bira e manera pa nos sigui komuniká i traha ku otro, e gainan di Zoom a bira multi multi bilionario den 2020. Pero e tecnologia ta tei caba. Dus e, e, e crisis a trece pa hopi hende problema, pero pa hopi hende el a trece hopi oportunidad. Anto ta na nos pa wak ki oportunidad e ta trece pa nos. Pa mi ta desvia poco, pero ta bai e opmerking ku bo a hasi ku hasta un KLM ku e business travel anto ku e board meetings nan hopi di nan e biahamentu a stop e e nan no sa. Anto e punto ku mi mester dilanti ta ku den e workshop aki tambe nos ta diskutí ku esnan ku asistí den literatura nan ta papia over di 2023 Covid lo ta trai lomba, pense. E scenario mas optimista, bo pa lele dilanti, porta na 2021, e super optimista ta kere ku na final di 2021 nos ta kla. Pero bo misa, e ta bai tuma su tempo. E punto ta, ki ta bo strategia durante e tempo ei? Anto Ki strategia bo tin a término largu? Anto tin un enigma mas tambe ku bo ta mira hopi, ta ku nan ta bisa bo ku e fenómenonan manera nos a pasa den aki, nan lo bira mas frekuente. Ke men di ku lo no ta e último pandemia ku nos lo pasa den. Ami ta spera ku si, Pero si bo mira literatura nan ta bisa bo ku e kondishonnan ku a krea Covid nan tei ke men por bin un otro Covid tambe. Anto kiko nan ta bisa bo basikamente ta e problema? Hende a ekspandé nan teritorio muchu. Nan ta biba den nan nos ta biba muchu serka di bestia. Anto e problema literalmente ta malesa di bestia ta pasa pa hende. Anto antes e bestia tin su malesa y un hende no ta ñe, pero awendia tin e virus ta bula di hende, di bestia pa hende, anto hende no ta tene nunca, anto nan no tin e anticuerponan contra di dje. E circunstancia ei no a no a cambia. Anto e ta bai birando pió. Ke mene e por e por sosodé. Loke loke eigenlijk mi ke bisa ku hopi palabra, pa mi bisa ku tiki palabra, ku e ahustenan ku nos ta hasi awor aki. Probablemente lo no ta ahustenan pa un ratu pa nos pasa dor di e époka di Covid. Sí, sí, ta berdad. Pero loke sí mi ta nota anto aki nanan, papiando di ahustenan, bo ta mira ku hopi hopi instansha a ahusta nan sistema di traha, anto ku práktikamente tur kos ta bayendo den den un direkshon nobo, pero tòg nan nan funshonalidat i nan servisio ta wòrdu duná optimal bèk. Den sektor di kuido, por ehèmpel, a hasi adaptashon den roosternan, a fly in sufisiente hende den e área di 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 for di uitzendbureaunan, modo ku kuido ta sigui. Anto bo ta skucha na notisia tur e dolor di kabes ku tin den sektor di kuido, hopi hende infektá. Ama pasa, mi a biba un hende resientemente riba un tereno kaminda ku ta duna kuido, mi a mira ku den e instelling inanan tin un tin un Bo ta bisa un kaminda ku bo por tèst e e e e fast tèstnan ei. Bo por hasi nan ke men ta kuminsá na bisa okey esaki tin òf esaki no tin, despues ta bai sigui un tiki mas profundo na laboratorio pa konfirmá e lokual ku e fast tèst aki ta bisa òf no konfirmá esaki. Pero asina bo ta krea otro formanan ku di atendé ku bo produkto ta sigui kana. Anto mi ta sinti falta awor den e pandemia aki ku hopi produkto ta ta pará un kaminda. Anto pa mi bini un ratu por ta nèt na rand di e e tópiko aki, nos ta dilanti di un elekshon. Mi ta masha masha interesá pa wak kon e produkto ku yama kampaña lo bai desaroyá na Kòrsou i na Hulanda. Bo sa nèt einan. Esaki por ehèmpel GroenLinks a anunsiá nan nan kampaña resientemente, anto hopi kos ta bai via Zoom meeting. Sí, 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 sí. Na lista hopi kos ta bai via Zoom. Dus e koi mañe mas interesante mes pa wak kon e ta bai desaroyá na Kòrsou. No, e parti polítiko virtual, digital ei, bo ta mir'é kaba, tin hopi presensia den medianan sosial. E no ta nobo nobo, kampaña anterior ya e ta tei. Pero obviamente e, e COVID ta trece e dimension ei. So ja, ban spera ku lo bin un temporada ku nos por relax. Pero mi no ta mira nos prome ku maart relax di un forma ku bo por bai tene reunionnan politico den bario. Mi no ta mira esei. Anto boven, mas ainda nos a mira ku e kos ei no ta kos di rekomendá, pasobra na Merka nos a mira ku e no a bai bon. Ke men di partido politikonan lo haña nan ta digitalisá. E parti bon di esei ta ku e kontenido ta bira mas importante, pasobra bo flyer mester tin kontenido si. Bo mester, awor aki bo no tin excuse pa no tin un website ku programa di di akshon òf programa ku bo ta bai elekshon kuné. Mi ta mira e parti positivo tambe ku mi ta sinti e kampaña aki tambe ku e kontenido ta mas importante ku antes. Mi no papia over di kalidat di kontenido, pero a lo menos mi ta mira hopi partido ta hasi esfuerso di produsí kontenido. Awor, esun ku ta sigui e programa di mi di ok, bo sa ta papia over di di corporate governance. Sí, e partido polítiko tambe tin su governance. Pero bon, e partido polítiko tambe ta un un rechtspersoon basá riba statutonan, e tin miembro, e tin direktiva, e tin un sekretario general, e tin su maneranan kon e tin ku funshoná, tur eseinan ta governance. Anto governance no ke men nada otro di goberná. Anto no ta, bo ta goberná un pais, pero bo ta goberná un organisashon tambe. Anto e den e den un pais bo ta goberná organisashon. Anto nos ta bisa tin tres tipo di organisashon. Bo tin gobièrnu ku ta un organisashon ku su tiponan di organisashon ku tambe tin su governance. Bo tin e e e parti di NGO-nan, kaminda bo ta haña fundashonnan, klupnan di bala, dominó, kooperativa, tambe tin nan governance, esei ta e di dos pilar. Anto bo tin e di tres pilar kaminda bo ta papia over di negoshi, esei nos ta yama corporate governance. En ora bo bisa bo ta bai un masterclass corporate governance, bo ta bai enfoká riba kon ta goberná. korporashonnan. Awor e konnan ta bira hibrídiko, nan ta topa otro. Dikon? Gobièrnu tin kompania. Ta kiko ta awor? Ta governance di gobièrnu òf ta governance di corporate? Anto, e reglanan ku nos a trata ku un kompania di gobièrnu i un fundashon supsidiá dor di gobièrnu ta kai bou di e reglanan di corporate governance. Ke men di bo ta haña bo un Aqualectra, bo ta haña bo ku UTS, ku no ta di gobièrnu mas, bo ta haña bo ku Curoil. Si e shareholder ta gobièrnu, pero nan ta un korporashon, anto nan tin ku wòrdu goberná segun e prinsipionan di un korporashon. Bo ta mira tambe ku gobièrnu ta haña e pechi, no di gobièrnu, gobièrnu ta haña e pechi di ku e ta aandeelhouder di e kompanianan. E tin, e ta gobièrnu ora e traha lei den kua e intere área ta wòrdu operá, pero e ta un aandeelhouder di Curoil, por ehèmpel. Ben, ora nos papia over di partido polítiko, kon nan ta bai anda ku eseinan, na final di dia, anto esei tambe den masterclass nos ta kombersá, pero nos ta tene strukturá, e tur tin ke ber ku governance, ku bon gobernashon. Paso e nan tambe bo ta haña ta hopi bon ku bo ta dilanti, Javier, e governance pa straña ku ta zona, e bon gobernashon di un kompania di gobièrnu ta kuminsá den e partido polítiko kaba, no? Pasobra e partido polítiko, kiko el a pone den su plan di kampaña pa telekomunikashon? Awor el a gana elekshon, el a bai forma un koalishon. Kiko el a pone den e programa di gobièrnu pa telekomunikashon? Esun ku el a pone den telekomunikashon, kiko e ta bisa e kompanianan den telekomunikashon kiko nan tin ku mete, kiko nan tin ku realisá de ku su pechi di aandeelhouder pa e kuadra ku e vishon ku e tini komo partido, komo gobièrnu? Ke men di ora ta zover e tin ku bai nombra komisario. E nan tin un kos hopi interesante. E komisario den un kompania di gobièrnu ta wòrdu apuntá dor di gobièrnu komo aandeelhouder. Ora nos a implementá e lei corporate governance alrededor di 2010, 2011, nos a bisa ku nos ta bai stòp di baha hende komo komisario i bin ku hende nobo ora gobièrnu kambia. Nos ta bisa no, bo ta haña gewoon un término statutario, 4 aña, anto gobièrnu ta bin pa paso nan ta bisa ku e komisario den un raad van commissaris ta independiente. No obstante ku el a wòrdu nombrá dor di un gobièrnu i un partido, e no wòrdu, den teoria, den lei, no ta stipulá ku e partido a nombr'é, ni ku ta gobièrnu a nombr'é. E aandeelhouder a nombr'é, anto e ta fungi independiente, anto e úniko kos ku e ta wak ta interes di e kompania. Loke bo ta mira ku na Kòrsou ainda den práktika nos ta bringa kuné ta ku ta keda tin un liña entre di e komisario ku e partido, e polítikonan ku a nombr'é. Anto ku e no ta funshoná aparentemente independiente sufisiente anto wak interes di e kompania. E ta wak otro interesnan. Esei tabata e problema ku te ainda nos ta bringa kuné pa hopi aña. Loke ta bon di e masterclass aki, semper e ta un momento atrobe pa bai wak kon e kos ta andando den práktika, ku poko poko Kòrsou a kuminsá komprondé ku bo mester nombra profeshonalnan independiente basá riba e asina yamá profil den e hunta di komisario, anto ku esei ta hasi su trabou independientemente. I mean, e remarke ku bo ta hasi over di kon partido polítikonan lo ahustá, e ta un bon remarke pasobra nan ta bin topa otro. Sí, sí. Awor mi a haña kinan algun pregunta, laga mi pasa riba nan. Kòrsou tin un lei di good corporate governance, no ta biba den pueblo mas. Pasobra mirando kaso di UTS, Banko Sentral, CMC, kon por pone esaki bèk den pueblo? Bo sa, esei ta un bon remarke. By the way, lo ta bon di wak. Nos ta bai sinta den un setting internashonal, pero lo mi dediká tempu spesial na Kòrsou. Wak, pa bo komprendé kon corporate governance ta bai na Kòrsou, ami ta splika e kursistanan semper asina aki. Bo ta bai e website di STBNO, segun mi ta punt cw, anto einan bo ta haña e advisor di corporate governance di Kòrsou. Einan tin un bureau, e bureau ta hopi chikí, segun na mi smak demasiado chikitu, dos tres hurista. Anto nan tin e lei riba e website, plus e kódigo di corporate governance. I bo ta haña e link, mi sa ku haña Javier, anto bo ta haña e link e entiteitennan. Anto na e entiteitennan bo ta mira precies over di kiko nos ta papia. Bo ta papiando di for di mi kabes 20 NV, anto un, na mi wak pa mi no papia ku e loko, un 60 fundashon, 61 fundashon. Tur eseinan ta kai bou di e lei corporate governance, pero manchu esei ta e Riba esaki corporate di SBTNO, toch? Sí, bai eh? Mi ta buscando aki na aki. Na, na, Mi tabata inan den siman aki. Anto, e, e, e entidadnan ei, e, e 60 pa 80 entidadnan ei, nan ta kai bou di e lei corporate governance. Pero tur Eseinan ta esnan ku ta ligá na gobièrnu. Pero tur kompania, banko, seguro, etcetera, tur ta kai bai corporate governance paso corporate governance ta tei tur tempu. Corporate governance pa henter Kòrsou ta wòrdu reglá den Burgerlijke Wetboek dos. Den Burgerlijk Wetboek dos ta e lei ku ta ku ta preskribí na kiko identitatnan identidatnan hurídiko tin ku tene nan mes na nan. Anto den e buki ei ta importante kiko nan ta bisa kon un NV tin ku komportá su mes. Loke e BW twee ta bisa ku un NV tin ku kumpli kuné, ta mesun kos ku e NVnan di gobièrnu ku ta riba e wèpsait ei tambe tin ku kumpli kuné. Gobièrnu a tuma na 2010 p'e pa e regla kos ku ta bai mas leu òf ku ta mas reglá ku ta pará den BW. Pero, por ehèmpel, esun ku ta masha masha kardinal, sinku sinku luna despues ku bo aña fiskal sera, hopi be ta gewoon na desèmber, ke men di na aprel, mei, bo mester tin bo kuentanan anual kla, ouditá pa un consultant, pa un accountant eksterno. Si bo ta un kompania chikí, mi kier sa tin un un grens, e ta descubrí cuanto trabou bo tin, cuanto capital bo tin, cu bo ta grandi of chikitu. E ley ta un tiki mas, ta demanda un tiki menos di bo. Pero e e pregunta di e e persona cu e ta bisa e corporate governance no ta hunga mas, mi ta comprende su sentimientonan, pero e no ta cuadra. E leinan ei, e hendenan ku ta sinta den e stul ei tin e kosnan ku nan tin ku kumpli kuné. Por ehèmpel, su bo menshoná bo mester ta responsabel pa tin un kuenta anual despues di sinku luna. Kaminda kaminda e persona tin hopi rason, esei tambe mi ta kompartí kuné ta, ta parse ku hopi kos ku sosodé den e área di corporate governance ku bo faya no tin konsekuensha. Esei tambe ta algu ku ta bin dilanti un par di aña kaba den nos masterclass. Por ehèmpel, pa promé be den historia, eigenlijk ta di dos be, e promé kaso ta un kaso chikitu, e promé be den historia nos tin e lei ku. Stakeholdersnan por start un kaso pa bon gobernashon den un NV òf den un stichting. Anto esei ta e fundashon ku Ruben Suriel ta kara di dje a start e investigashon. Nos pei basta investigashon a bini un un uitspraak di korte ku ta tin mal maneho den entre otro Aqualectra ku refineria. E kos ei tin, segun mi fe ora gobièrnu a sinta, gobièrnu a hañ'el e sentensia. E gobièrnu aki ta den su último aña, nunka e no a kue e sentensia ei i a tene esnan ku ta responsabel pa e mal maneho ku segun mi ta kòrda ta asinta treshen miyon ta kuatershen miyon florin a verdamp, e rapòrt ta bisa, evaporá. Nos no a tene yu hende accountable p'e. By the way, good governance ta algun principio ku bo mester streef erna. Un di nan ta accountability, transparencia, tene bo mes na regla, hende tin ku partisipá, efisiente, etcetera. Mendi, e persona tin rason ku e kosnan ta pará riba papel si, tin un kaso kaminda e kos a sosodé, pero e no tin konsekuensia. Pero nos tin ku keda wak, e tin ful rason, pero e aña aki a a kai un par di kaso den konteksto di corporate governance ku ta importante. Tambe nos ta trata nan den e masterclass. Un di nan ta e kaso di di BZV. BZV, dikon BZV ta importante? Einan ta un dje promé bianan ku wes a dikta sentensia i a bisa ku e miembronan di hunta di komisario ta responsabel pa e mal maneho ku a wòrdu hibá i nan ta finansieramente responsabel manera lei ta bisa i nan tur a haña den e vònes montantenan ku nan tin ku pèrkurá pa paga bèk. Kon esei ta bai ku pa enforsá e sentensia n'e momentonan aki mi no sa, pero tin desaroyo si pa enforsá e rulesnan of the game pa e hendenan komprondé ku e rulesnan no ta ei pa pret, ku nan tin konsekuensia, pero mi ta kompartí e sentimentu di e persona ku e reglanan e ta tuma muchu tempu pa e reglanan wòrdu enforsá ku un siudadano òf un hende ta e e sentimentu ku nos komo sosiedat no ta serio ku corporate governance. Dus e ta un bon remarke, sorry ku e kontesta un poko largu. Sí. Na mi, na mi bai ku un otro pregunta aki nanan, no, esaki promé. E balor di parlamento ora bo ta papia di di corporate governance. Unda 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 nos por pone esaki? Ki balor parlamento tin? E ta e ta delicado. E ta delicado den sentido cu e corporate governance ta cay entre di e shareholdernan cu shareholder cu ta gobierno, e junta di comisario cu e gerencia. Caminda caminda Staten ta bini aden, ta cu Staten tin cu tene bista riba kico gobierno ta haci. Anto e tin cu tene bista tambe kico gobierno ta haci como aandeelhouder. Anto einan bo remarke pasa tambe tabata referi na esey. Bo ta haña por ehempel den e discusion dos cos. A bende UTS, ki e rol ta ta di Staten? E ta un desishon ku a pasa den Staten, ta tin un debate den Staten, ke men di Staten sigur pa e parti di corporate governance di nos kompanianan di gobièrnu tin ku hunga un ròl muchu mas aktivo i tene bista riba gobièrnu. Anto nan ta bin algu masha masha elemental ta kada tantu tempu for di su responsabilidat CFT ta publiká un lista di e kompanianan òf e entidatnan ku ta kai bai gobièrnu ku no tin nan kuentanan anual na òrdu. Paso segun lei bo no por tin. retraso riba kuentanan anual. 5 luna despues di bo aña statutario, bo fiskal jaar, bo mester publiká eseinan. Tin sufisiente kompanianan di gobièrnu di Kòrsou ku tin vários aña ta kana atras. Anto e nan, zowel gobièrnu komo Staten no ta on the ball. Pa mi no generalisá, for di mi kabes mi sa ku Statenlid Obispo a yega su pregunta y mas recien Statenlid Lennox Calmes a skibi un carta caminda el a puntra pa e e cuentanan anual di e companianan cu falta y si mi ta corda bon el a hasta haci un remarke cu con bin tanto compania di gobierno tin perdida. Ke men di ta bon pregunta. Anto e nan ta bin e e e di dos remarke ku mi tin ku hasi riba esaki. Ora nan a pasa ante e kosnan ki wòrdu konstatá, kiko ta sigui? Anto e nan mi ta mira ku nos a krea un e e wega di corporate governance na Kòrsou te ainda ta ku e kosnan no ta bai den otro. Bo mester krea un sistema kaminda kada kos tin su konsekuensia. Anto e konsekuensia mester ta sigui den un término hopi kòrtiku. Oke, bo no tin jaarrekening, promé ku aña kaba bo mester a responsabilisá bo mes pa esei. Akinan un por ta sinta ku bo por tin un jaarrekening lat, anto asta e a akumulá, anto bo tin tres ta kana atras. Sí, pero bo ta keda en subsidio tòg di gobièrnu tur aña. Ya. Na mi bai pa e último pregunta promé ku nos finalisá. Na mi wak un ratu sinti ki kinanan. Kiko ta logronan pa ku e masterclass aki? Pasobra ora ku nos nos laga nos bisa kambia i duna mas hende konosementu riba e tereno aki no. Kiko al final nos mester logra pa ku esnan ku tin e konosementu aki, Miguel? Osea, esei ta eigenlijk hopi bon pregunta. Esei ta e pregunta ku nos ta hasi nos mes konstantemente, pasobra e grupo di dosentenan aki nos ta topa otro ku sierto frekuensia, anto nos ta papia over di e desaroyonan di corporate governance. E idea ta ku segun mas hende haña informashon i komprondé kon nan por analisá, opservá corporate governance, nan por bai hasi e preguntanan korekto, nan por tuma e posishon korekto, nan por speak up ku speak out, anto ku poko poko bo ta bai haña e checks and balances nan ta traha ku kosnan ta bai kana mihó. E ta un trabou di perseveransha. Dikon? Tin be den bo den bo djabièrnènan ku no tin muchu solo, Bo ta bisa caramba e cos aki e no ta e no ta cana, nos no ta bay ni dilanti, atras nos ta bay, pero tin be ora bo wak un tiki mas di distancia, bo wak cierto sentencianan cu a cay, cierto accionnan cu a tuma, bo ta mira cu e korekshonnan ta bin. Esun ku awor aki tin mi preokupá ta, ta ku mi ta mira ku nos kompanianan en bèrdat no ta generá sufisiente ganashi, ku nan no ta bei ku nan anual. Pero e punto ku den kuminsamentu bo mes a bisa Javier, mi no ta sinti nan nan plannan stratégiko pa futuro ta débil. Por ehempel, den pa mi ku e un Aqualectra, e mundu energétiko ta kambiando masha masha rápido. Nos refineria te ainda no por hay un partner, e ta bai kambia. Energia solar ta biniendo, tin otro energianan alternativo ta bini. Kiko ta strategia di Aqualectra? Mi ta kòrda un dos aña pasá nan a saka un bede den korant buskando un consultant pa traha un plan stratégiko pa futuro den kua nan lo a kontestá pa nan mes tur e preguntanan ei. Mi mi ke kere ku e plan a bin, lo mi no mir'é. Mi por imaginá mi tambe ku un plan stratégiko bo no ta kent'é riba kaya pero ku e t'ei. Pero no pa mi single nan out. Mesun kos ta konta pa pa Curoil. Hopi kos a kambia, e teknologia ta bai, nos ta mira mas i mas outo elektróniko ta bira rònt mundu, esaki na Kòrsou nos tin un par ta kore, mas i mas ta bin. Kiko ta e pensamentu di un Curoil pa ku e teknologia nobo? Mi tin ku bisa mi ku e Curoil nan a hasi un move bon den pasado pasobra Curoil a bai hasi hopi hopi negoshi afó. Curoil no ta riba Kòrsou so mas. Esun di bunkeren ku jet fuel keseinan mi a tende nan a nan a internashonalisá. Kaminda ta tin den pasado algun movenan stratégiko grandi pero esnan aktual den e mundu aktual mi no ta mira. Anto esei ta mi ta sengalou dos tres pero e ta konta pa tur nos organisashonnan nos ta manera warda anto nos no ta bezig ta inová i puntra nos mes ki ta e movenan stratégiko ku nos nos tin ku hasi. Anto bo ta bai haña bo den un situashon un dado momento ku bo ta ganando atras, anto na final bende òf sera ta bira e último opshon ku ta keda bo. Sí, loke a pasa ku nos kom kompania di telekomunikashon por ehèmpel. Sí, sí, sí. Miguel, nos a kana yega nuebe or djanochi, ma mira un hende ta puntra ki dia masterclass ta, m'a ponele den e comments nan ku ta dia kuater, anto bo ta por klik riba e link, dia kuater di desèmber proksimamente di ocho or pa dies or na Kòrsou. Anto bo por sigui esaki online, ke men di si bo bai riba e link bo ta mira kon bo ta registrá, anto e ora ei bo ta haña bo, despues bo boso ta manda un link pa e parti di pago, toh? Korekto, korekto. Si bo ta paga, anto bo tambe ta parti di e masterclass aki. Ami lo ta parti di dje sigur, esei ta sin mas, ami lo bai ta parti di e masterclass aki sigur, ma ma tene e meinta ei liber den mi agenda konsientemente, por fabor tur hende ku ke kosnan di Berta, No app mi e dia ei meinta, pasobra e dia ei mi ta dedica, mi ta pone mi WhatsApp un banda, e cos un banda. Mi no ta abri Facebook, modo cu mi por, modo cu mi tambe por participa y dedica mi mes na e, e, e masterclass aki. Dus, y nos ta bezig ta wak pa Netty tambe participa den e masterclass aki ke mencionan. Nos ta pidi bosan tambe join. Tin un max di cuanto hende bo a bisa, Miguel? 40 sí ta max, 40. 40 ta max, ok. Sí. Ke mende registrá lié, anto hasi bo pago na tempo pa bo ta parti di e masterclass aki. Miguel, si no tin nada mas, mi tin un gradisí bo. Of tin algu mas ku bo tin ku bisa nos? No, no, no. Ta, ta un placer di ta haci bo conversa over di e masterclass, pero e masterclass ta un un tópiko asina aktual ku nos por papia over di aktualidat, anto hende ta kere over di masterclass nos ta papia, no? E masterclass manera mi a splika kaba ta over di e práktikanan di tur dia i i aktualidat ta bai konopando na e prinsipionan di lei skibí i prinsipionan general di corporate governance nos nos ta trata nan. Pero danki p'e oportunidat, anto nos ta kombersá pronto. Danki Promé ku bo bai, laga mi, laga mi mustra nos oyentenan un kos òf nos siguidónan un kos. Anto, mi ke bo tambe buska artíkulo aki pa bo lesa. Masha interesante mes riba Kòrsou. Ma dei lawe riba nos página, bo ta haña riba nos página kaminda ku ta menshoná esaki di nos Kòrsou aktualmente. Tòg op vakansi na Curaçao. Twentse Regio-organisatie ziet vakantie schaamte. Un artíkulo masha interesante mes pa nos hendenan lesa. Na mi bisa mesora ku mi a, mi bisa na ingles, mi a reach out awe na e e reisbureau aki, ABC algu e yama. Spera ku mi ta haña un entrevista ku nan pasobra mi ta masha interesá pa sa mas detayes riba esaki. Ku e situashon di covid awor aki. Ami lo bai lese ora nos tuma despedida aki. Danki na tur esnan ku a tuma nan tempu di sigui nos kombersashon i a partisipá tambe. Ok, danki na bo. Te despues. Si tabata Miguel Goede kende nos a kombersá ku e, un programa sumamente interesante. Promé ku nos bai laga mi kòrda bo riba algun kos. Den e komentarionan bo ta haña nos GoFundMe link. Steun nos ku bo bo donashon, asina nos por sigui hasi mas programa pa bo i nos por sigui desaroyá e plataforma aki muchu mas pa bo tambe. Meskos tambe riba nos página Entrevista Ku bo ta haña nos lòt, nos tin un lòt pa esnan ku ta biba na Hulanda, anto einan bo por gana un pùf kortesia di Magnifique Living. Solamente 4 euro pa lot, bo ta haña dos sifra di òf dos number di dos sifra. Partisipá, anto asina bo koperá ku nos. Esaki ta puramente un lot di koperashon. E dushi ta ku despues ku nos a anunsiá e lot aki, nos a haña mas hende ku a bisa nos ku nan tambe ke rifa kos riba nos plataforma. Nos ta ban traha un sistema ku nos por bai kontinuá. Nos a haña ideanan tambe pa nos mas tin algu pa desèmber aki ke men di keda pendiente, tin mas kos bon na kaminda. Mi no por bisa bo ainda awor aki nos invitado di mañan ku Dios ke pasobra mi ta trahando pa konfirmá invitado di mañan. Esunnan ku tin number di telefòn di Almir Godet bis'é yama mi. Ya mi ta konfirmá invitado di mañan. Esunnan te mañan ku Dios ke.